Well, is sprálam bheith rinca sa boga sa léimt, agus is sprálam an ceol hain leis, as dúirt má háin brónach nó crosta, is bheim just rinca agus brám níos feartréis. Well, is sprálam bheith roithíocht agus a péintáil, as dem bhliain, agus is sprálam bheith gimmert le a hamster, ach an ceann is fearlam ná bailé. Is sprálam an áitá dún chuoin, mar sprálam an airge agus na tráid as an blascédaí agus tháina daoine an níos chuma. Thosnís mar nar bhís dhá bhliain díos bhís nachmór trí, agus thosnís mar thosnig mo gur fuair as heasta go mé dhéanamh lé. Má bhún tóir tearadóir bíonn si a carúil am an bhfuair thosaí anna bhá tugann si spreag an mórdam, agus bhí me cleachta le mar de fuair Catalína, agus duine nó de fuair eile muireann bailé chuma. Well, bíonn 3 rán gach seachtain cúpla uair chloig, agus caithim timpeall leathuair chloig nó uair chloig ar cleachta gach lá ag go bailé. Le chun bheith de ballerina ní bhfuidir bheith aclaí agus flexible as láidir, ach ná an tú á dhéanamh fáin tú níos láidre, agus den chalíní don chud is smói, agus féile buchalí a dhéanamh chomá. Deach an á níon míad féin sos na rincí, just daspáin ar mún tóir dúinead, ach lábháin ar scolbhí mar denmh tionscanmh gur láidir náisiúnta na man, agus fiúchas ballerina bhí si dáil, agus Alicia Alonso a bannam de, agus thug si inspiráid mórdam. Sinné mar chá bhaimsere, tásúla gom go muna bhar sása bhas. Slán!